Buruknya kualitas udara di DKI Jakarta beberapa waktu belakang ini menjadi perhatian Presiden Jokowi. Bahkan kesehatan Presiden Jokowi dikabarkan menurun akibat buruknya kualitas udara di ibu kota. Alhasil, Presiden memberikan sejumlah instruksi untuk mengatasi hal tersebut. Seperti apa respon Jokowi terhadap buruknya kualitas udara di Jakarta? Simak ulasannya berikut. Akibat buruknya kualitas udara di Indonesia, Presiden Jokowi dikabarkan menderita sakit batuk dalam beberapa waktu belakangan. Hal itu disampaikan oleh Menparekraf Sandiaga Uno di Istana Negara pada Senin 14 Agustus 2023 lalu. Menurut dia, Presiden sudah hampir 4 minggu mengalami sakit batuk. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk, ujar Sandiaga pada awak media. Buruknya kualitas udara di Jakarta turut menjadi perhatian Presiden Joko Widodo sehingga mengajak para menteri untuk mencari solusi atas permasalahan tersebut. Pembahasan mengenai buruknya kualitas buruk udara Jakarta dilakukan dalam rapat terbatas di Istana Negara, Jakarta pada Senin lalu. Menurut Presiden, saat ini kualitas udara di Jakarta berada di angka 156 dengan kategori tidak sehat. Salah satu penyebabnya, menurut Jokowi, adalah kemarau panjang dalam 3 bulan terakhir. Menparekraf Sandiaga Uno mengatakan Presiden meminta adanya langkah konkret untuk menyelesaikan masalah ini. Adapun lanjut Sandiaga, Presiden memberikan waktu 1 minggu agar masalah buruknya kualitas udara di Jakarta bisa diatasi. Saya sangat sepakat karena hampir tiap hari saya lari di ruang terbuka dan melihat kondisi udara di Jakarta ini semakin tidak sehat, kata dia. Untuk mengatasi menurunnya kualitas udara di Jakarta, Presiden menginstruksi adanya sistem kerja hybrid atau mengurangi polusi udara di Jakarta. Menurut Presiden, pemerintah perlu mendorong perkantoran untuk kembali menerapkan sistem kerja dari rumah atau work from home (WFH). Work from office, work from home, mungkin WFH. Saya nggak tahu nanti kesepakatan di rapat terbatas ini apakah jam 7 hingga jam 5 atau jam 2 hingga jam 5 atau mungkin angka yang lain, tutur Jokowi. Selain opsi WFH, Presiden Jokowi juga meminta adanya rekayasa cuaca agar hujan turun di wilayah Jabodetabek, sehingga kualitas udara bisa meningkat. Presiden juga menginstruksikan agar pemerintah mempercepat penerapan batas emisi dan ruang terbuka hijau untuk menangkal polusi udara. Dan untuk jangka menengah, Presiden meminta agar pemerintah konsisten dalam menerapkan kebijakan mengurangi kendaraan berbahan bakar fosil dan beralih ke transportasi massal.